Kelala iya. Enggai ku enggai baik 50. Ah, berapa ka deh deh? Eh, amih mit 500 siti. Ah, 500, okey. 500 amih mit enggai. Tang. Sekali ku ngundai nyunting. 500 ah. 500 sekali jalai. 10 kali nyunting ka makau. Agai hugai dai. Agai hugai nyunting bahau ga kau. Inga dek bayak kitai tu kai bukai. Aku tingah dek nemu aku. Nemu kau. Jadi kalau kamu dapat 500 ringgit lah untuk undi sekali. Jadi undi itu untuk 5 tahun lah. Jadi satu tahun kamu dapat berapa? Enda nemu. Bukan berapa kali ngundi setahun dah. 5 tahun baru dapat undi sekali. Ngundi. Dia meri nuan 100. Udah ngundi ke dik? Udah ngeregister ke udah? Dua kali udah ngundi. Okey. Dia meri 100 ringgit erti 5 tahun, setahun baru ya 500 ya, bagi 5 100 ringgit. Nadai mayuh nya. Nya. Nadai mayuh ga. Enti dek ngira iya gaji hari-hari 100 ringgit bagi 360 ringgit erti nya baru 3 ringgit 60 sen habis iya mayuh sehari. Nadai gaji. Nya mih gaji ku kena angkat. Nya. Tang reti iya nuan tu tadi nyuar masa depan uchu ichit nuan. Bekeni ko iya. Laban ti nuan ngena duit mih ninga ke duit orang ulih meli kitai, kitai alah ba politik. Orang bekuasa. Bila orang bekuasa, tanah tu iya ambi iya pegila lusa ka laban kita tu. Orang setingan deh. Berapa rugi kita. Udah nya ila uchu ichit nuan nadai menua deh. Ni ke rugi. Nuan tulih ke 100 hari. Nama guna nuan 500 dalam masa lima taun tang nuan nyua bansa nuan nyua uchu ichit nuan. Ah nya reti iya. Ka deh ngundi orang meri nuan 500. Duit nadai salah. Ambi. Duit nya laban nya ukai duit YB. Nya duit chukai kitai ok duit chukai kitai semua deh gempuru orang ha ba treasury ari nya orang YB tu tadi ngambi duit nya tadi dela diberi iya ngagai kitai ukai duit iya. Duit kitai empu. Ha ka dek degayah orang nya. Ha udah nya dek nyua masa hadapan dek. Masa hadapan dek uchu ichit anak nuan. Nya iya. Faham dek ma dek? Ha. Arap ke dek faham ah. Au. Sida bukai tu faham magang peda ko. Faham nun? Terima. Ah, tabai, tabai, tabai. Ah, tabai. Mupuk kami. Tabai, mupuk, mupuk. Ah, jadi menua tu ah, asal iya nang orang ke diau ditu empu suba. Udah nya ah, diambi ah, perintah. Nyadi sida iya diatu baka orang ke datai lah diau ditu. Nyadi peda kitai gaya pendiau sida iya amat merinsa gambar iya ti kitai meda. Nyadi patut diadu ke ngambi ke sida idup menyana agi ngambi ke ulih maju. Nyadi nya nya rumah dei madai. Oh rumah madai. Nyadi kita tu lama udah diau ditu? Oh udah. Oh kita ke ba nanga jalai suba pindah kitu. Oh kati ko tu tau padah ke perintah tanah sida iya? Sigi asal bala madai ku bisi rumah ga ditu. Oh endang iya ditu suba. Sigi ditu. Sigi asal ngapai indai kami suba. Oh asal ina tanah kita lah. Sebedau jalai nya datai suba sigi udah ditu kita. Oh sigi udah udah. Au uhh kati ko kita ditu bisi oh api peda ku bisi nama nya api nya bisi. Madai boga sambung. Oh baru ka sambung. Au reti nya maka sesemak bepilih nya bisi kena orang ngintik meh nya. Bisi piak nya madai ka. Au au. Lalu bedau tu bisi api tu udah sambung. Oh nama keni ko gaya pengidup kita ditu? Bumai ka bekuli ka. Bumai mimit-mimit nya. Oh, bumai belakang. Sapa empu tanah belakang nya deh? Belakang belakang nya. Oh. Tu tadai empu Oh, kawasan tu. Oh, tu tanah agriculture. Jauh ha, jauh tanah tau. Ya, nyadi nyadi kita tu tadi nya. Diau ba Rizab Agriculture lah. Ya, ya, ya. Bisi udah kala berandau enggau perintah kita? Kala seng madah-madah kami tu. Kati ko sida? Kala seng madah. Nya meh sida nang ngasuh bunga panjai bumeh meh tu laban tu nuan anang maya sekul ulih. Ko sida ya. Laban kita nya ke nyu diau ka diau ditu laban ngira ka anjung anak sekul. Ti enda tu nadai nemu anak bedahat ke ulu pasai. Oh kita orang dulu din jauh dulu din. Ya lah tu laban tu nya ambil perintah deh nya ambil agriculture nya ambil nyepuluh. Oh pia. Kati ko gaya pengidup kita selain ari bumai bisi ngereja getah kita? Kerja mimit-mimit nya nadai. Nadai tak nyala. Nadai nyala. Kerja mimit-mimit nya. Udah tenang ti nyi munya meh matai nya mimit ke tinggal. Nya meh matai nya nak jual ke indai ku kelia. Keni ko kita ila bisi berunding ka pindah ke ti bisi endur atau kita nya minta tempat tu. Atai sida yang ngasuh. Atai sida minta kami minta ka minta ditu. Nya nya. Minta kita neh tusau. Sika minta kami madai. Giga orang ngempung kita. Nadai orang ngempung kamai tu. Bisi isi utai ka disebut madah ke sebana diri. Udah sekali ke kamai amat kita minta nya mayuh kamai. Ti tulih nulung nyukung kamai. Kami minta sukung mega kamai tu laban kami tu diau ba tanah perintah nama tu tang deh ti ulih. Nadai agi nadai utai ka sebut. Nya munyi nya meh kami madah. Bekeni ku jawin ulih ngaga rumah batu. Kami ngepek tu enda rumah jawin tu ulih minta. Kami ti laban kepai bisi tuai batu nya. Ah rumah jawin rumah panjai nya. Nya sama area agi deka sama sama area tu. Kati kami enda ulih minta iya ulih bulih. Uji dek bulih. Enda ada api ai. Pama penyai ai empa kami ai sungai dia. Oh, kamah ai kita dia. Ai pasai. Ai sampai orang ai banyak hulu. Oh, ai sampai orang ari hulu. Lebuh dia kemari. Oh, nya mah ai kita ngambi ai dia. Kena mandi kena pakai. Nadai ai kita pia nadai nang iya nadai ai payah. Udah jawin minta. Tang iya bisi mansa kita. Mansa tu limpas ai orang tau lebuh. Limpas ke jawin min. Jawin bisi. Dia limpas ai bisi. Tu bili bisi. Tang ai nya enda diberi ngagai kita nadai datai. Kenapa bukai ngelala dai aku enda ngelala nemu deh bala indai dai ku iya. Okey. Terima kasih Anah. Okey sama.